Halo, apa kabar citizen Indonesia? Om Swastiastu. Pulau Dewata memang penuh dengan keindahan alam dan budaya. Kerap menjadi destinasi wisata bertaraf internasional, Bali memiliki pesonanya tersendiri. Begitu pula dengan mereka yang berasal dari Bali. Seperti deretan artis berdarah Bali berikut ini yang punya pesona memikat dan karisma yang menawan. Beberapa selebritas yang berasal dari Bali terkadang menggunakan nama khas Bali seperti Imade, Wayan, Putu, Nyoman, dan lain-lain. Namun ternyata juga banyak yang populer dengan nama yang sama sekali tidak memiliki unsur Bali di dalamnya. Siapa sajakah mereka? Yuk disimak, inilah 10 artis berdarah Bali asli Pulau Dewata. 1. Luna Maya. Tak banyak yang tahu bahwa nama asli Luna Maya adalah Luna Sugeng Maya. Presenter cantik berdarah blasteran ini lahir dari seorang ibu yang berasal dari Austria, yaitu Desa Maya Waltredmeier, dan ayahnya asli Bali dengan nama Uut Bambang Sugeng. Luna Maya yang lahir di Denpasar pada tanggal 26 Agustus 1983 mengawali karirnya sebagai model, salah satunya dengan mengisi menjadi bintang video klip grup musik NAF di lagu Yang Tak Pernah Bisa Mencintaimu pada tahun 2000. 2. Mahalini Raharja. Niluh Ketut Mahalini Ayu Raharja yang dikenal secara profesional sebagai Mahalini Raharja atau Mahalini yang lahir di Denpasar 4 Maret 2000 adalah seorang penyanyi pop dan aktris Indonesia. Mahalini merupakan salah satu dari 5 besar peserta di ajang Indonesian Idol musim ke-10 yang disiarkan di RCTI pada tahun 2019 sampai 2020 dan pemenang Indonesian Music Award 2021 dalam kategori New Artist of the Year. 3. Putri Marino. Istri dari aktor Chico Jericho ini memiliki nama lengkap Nilu Dharma Putri Marino. Lahir di Denpasar pada tanggal 4 Agustus 1993, Putri Marino, pemain serial Layangan Putus, merupakan artis yang berdarah Bali. Pesta pernikahan Putri dan Chico di tahun 2018 juga digelar di Pulau Dewata yang merupakan kampung halamannya. 4. Kadek Devi. Bintang FTV Kadek Devi memang sudah lama tidak muncul di layar kaca. Setelah menikah dengan Dewa Yoga, seorang perwira polisi, ia menetap di Pulau Dewata dan berhenti dari dunia hiburan. Kini keduanya telah memiliki 3 anak, yaitu putra sulung dan tengahnya kembar. 5. Dewi Hugues. Presenter Dewi Hugues yang juga menjadi aktivis sosial ini ternyata berdarah Bali. Pemilik nama lengkap Desak Made Hugesia Dewi ini lahir di Tabanan Bali pada 2 Maret 1971. Kedua orang tuanya Dewa Made Sumarta dan Putu Hermawati asli keturunan Bali. 6. Laura Thugs. Punya paras khas bule, Laura Thugs sebenarnya merupakan gadis Bali. Meski lahir di Jakarta, gadis yang bernama Nimade Laura Thugs ini lahir dari ibu yang asli Bali. Pada tahun 2003, bintang film Yowis Band 2 ini menjadi duta wisata Indonesia yang mewakili provinsi Bali. 7. Angela Gilsha. Finalis Gadis Sampul yang menjadi bintang sinetron Anak Langit Angela Gilsha ini ternyata berdarah Bali. Ia lahir dari ayah bule berdarah Italia dan ibu yang berasal dari suku Bali dan Toraja. Darah yang bernama lengkap Angela Gilsha Panari ini lahir di Denpasar 2 Juli 1994. 8. Naomi Zaskia adalah aktris berdarah campuran Jerman dan Bali yang berusia 24 tahun. Bintang film Terima Kasih Emak, Terima Kasih Abah itu sempat menjadi kekasih komedian Sule beberapa waktu lalu sebelum menikah. 9. Heike van der Vecken. Aktris muda Heike van der Vecken memang tak memiliki nama Bali, tapi sebenarnya ia memiliki darah Bali.
Ia lahir dari pasangan Guy van der Vecken yang berasal dari Belanda dan Arini Komang yang berasal dari Bali. Pemeran tokoh Bunga dalam sinetron Cinta Suci itu juga dikabarkan rutin mudik ke Bali saat libur. Sepuluh, Wesni DJ. Bintang film Filosofi Kopi, Wesni DJ adalah salah satu dari daftar artis yang berdarah Bali. Perempuan kelahiran Denpasar 17 Juni 1989 itu memiliki nama lengkap Nimade Wesni Dwi Jayanti. Ia menikah dengan I Gede Wayan Suntawinaya Kasyawirsa dan dikaruniai seorang anak. Citizen Indonesia, itulah beberapa artis tanah air yang berdarah Bali. Banyak juga yang blasteran dan memiliki paras bule, sehingga tak terlihat bahwa mereka sebenarnya asli Bali. Dari daftar di atas, artis berdarah Bali mana yang menjadi favorit para citizen? Citizen Indonesia, terima kasih sudah menonton videoku sampai selesai. Dan jangan lupa untuk klik like dan subscribe ya guys. Saya pamit undur diri, sampai jumpa!